Patturu turu, mui Reboto Bhante Tripurattun. Te se loge ami Tripurattun bhante ecchei 63 jon. Buddho Gaya Mahavihar andolonot. Ami Buddho Gaya 1949 Act batil guribattei Bihar sorkaro sidu jordar appeal gurir. Buddho Gaya Mahavihar mukti andolonot somorthon guri. Jadi guri 1949 BT Act Buddho Gaya batil guri Bouddhogunor adot sorkare gojei dei para ei andolonot ecchei ami. Ami sorkarore se loge Tripurar jidukkun Bouddho agon bekkune tarar oinei oi ami Bihar sorkarore hujuli gurir ar appeal gurir, jadi madi gurinei ei 1949 Act batil guri ei Buddho Gayan mohan pobitro jagagan Bouddho bhikkhu aro Bouddho somprodayore gojei dibatte.